Assalamu alaikum báiyain ókkol, báiyain ókkol hone hoódde, añárár koumó kintu age aái zargói de yían dehá zar. Onorá kempót aiccé lótiyoré dekódde añárár koumottú yó dóde manúic bicí kamiyabir mazé foóñsedde asé. Zeén néki añárár Ruáingga maa bóinaindór torfóttu yó bála bála kitab ókkol neeledde onorá dekór. Aziya aññí bídiyo ibár mazé onoráre tinnúa kitab deháibálla bóliyoré aiccí, añárár Ruáingga báiyain ókkolé leikké dé. E kitab fán nam óilde ki Seragi Meyú Terai Lai Cuesang Kobbiano Samu Miya. E kitab fán uggúa mochúr maincé leikké dé yá, zennór nam óilde ki Muhammod Yakub. Onorá kitabor mazé yá uggúar fotó yó keliyarli dekór. E kitab ibá leikké dé kintu Bormícor mazé. Ibár mazé 18 foijjonto kobbiya ókkol asé. Ze kobbiyagín foríle yadgarir uggúa uggúa louwór fúça ziyañt óibou dé. E kitab fán mazé 18 ze kobbiya asé hoiyé, e kobbiya ín zodi onorá foródde óile onorá buzí faribá dé, añárár Ruáingar bútore yó hoilla cúndor goríyoré kobbiya lekí zane dé manúic asé dé yían. Eré aññí konthák nombor uottú di di ibá loiyóre nombor ibár mazé kól mari kitab íba hoiyór mazé besedde yían saiyóre kitab zodi onoráttu háçedde óile onorá kini faribá. Ar uggúa báiye kintu duwá kitab leikké. E báiwar nam óilde ki Kaiser. E báiwaye ze duwá kitab leikké, ére bútore uggúa kitabor nam óilde ki Basic Word Slayer. Onorá dekí farór kitab ibá. Ibár mazé 8000 foijjonto word, 8000 foijjonto sentens ókkol asé en hoódde. Ar kitab ibáre Ingilícor mazé eilla sistem loiyóre leikké dé, ze uggúa dóro lofzó asé íba Ruáingar mazé translation gorí di félaiyé, yáni Ruáingar mazé báñi di félaiyé, foróiyattú dóro nofan. Yárfore ibár nam óilde ki IPA pronunciation. E dunúare Kaiser báiye leikké dé yá. Zeén néki añára hodin hodin word hoói dé ére kintu hodin word kintu beha táke. E word ín añáráttu spelling gorá muckil ói zagói. Toi e spelling íbaré Ruáingga hotár mazé keéngoríyoré spelling goríbou dé yíanoré báñi diyé dé. E báñi dé dé spelling oré cíka dé word íbaré hoó dé pronunciation. Onoráttu zodi boói e dunúa yó lagedde óile nombor ibár mazé kól mariyóre fusár loibá boói ín hodún besedde yían, horé besedde yían. Onoráttu zodi e kitab ín háçedde óile, fosón lagedde óile kinibá dé eri. Yián uggúa dha hotá báiyain ókkol, añárár Ruáingga komiunittú homsé hom kitab lekóiya aijjó foijjonto asé dé yían. Nombor ín descriptionor mazé yó táibou. Onoráttu zodi bála lagedde óile kitab ín loibá. Acá gorí onoráttu information yián faiyóre bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.